Sóttvarnalæknir leggur til tilslakanir á sóttkví og sýnatöku í minnisblaði til ráðherra. Hann vill þó bíða með frekari afléttingar og sóttvarnareglum innanlands fram í næstu viku. Bandaríkin, Bretland og Ástralía hafa kallað hluta starfsfólks sendiráða sinna í Úkraínu heim vegna vaxandi spennu við landamærin við Rússlandi. Atlantshafsbandalagið undirbýr aukinn viðbúnað í Austur-Evrópu. Bandaríska stórfyrirtæki Universal hefur keypt Öldu músík sem á réttin á mörgum þekktustu verkum íslenskar tónlistarsögu. Framkvæmdastjórinn segir að viðbúðin hafi verið jákvæð en sumir séu hvektir. Verksmiðja Svartsengi gæti framleitt umhverfisvænt eldsneyti fyrir allan fiskiskipaflotans, segir talsmaður Carbon Recycling International. Áhugan vantar hins vegar í hópi kaupenda. Íslenska karlalandsliði handbolta þurfti að sætta sig við tap gegn Króötum á Evrópumótinu í dag. Mikil stemning var meðal handbolta áhugamanna hér á landi og margir tóku sér frí frá vinnu. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir leggur til tilslakanir á sóttkví og sýnatöku í minnisblaði til ráðherra. Starfsfólk er víða í sóttkví og hefur skrifstofufólk á velferðarsviði Reykjavíkurborgar hlaupið í skarðið á íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk vegna manneklu. Þórólfur sendi heilbrigðisráðherra minnisblaði dag með tillögum og má búast við að breytingar verði kynntar að loknum ríkisstjórnarfundi á morgun. Við erum að koma með tillögur um breytingar á sóttkví og ýmsu öðru sem mun breyta mjög mörgu hér innanlands og auka, eins og ég sagði áðan, auka líkurnar á útbreiðslu. Þannig að ég held að við eigum ekki að gera of mikið í einu og það er svona mín hugmynd. Þannig að ég áform ekki endilega að koma með tillögur núna og þessum næstu dögum um afléttingar sko innanlands en ég er svona að horfa á annan febrúar. Þórólfur telur ekki ráðlegt að aflétta öllum takmörkunum í einu. Hann ráðgerir að leggja fram tillögur um hvernig megi aflétta takmörkunum í skrefum á nokkrum vikum. Með breytingum á sóttkví er viðbúið að smitum munu fjölga en áhersla verður lögð á að þeir sem hafi einkenni fari í sýnatöku. Og þá förum við að taka færri sýni og væntanlega munum við þá leggja meiri áherslu á að taka sýni frá fólki sem er með einkenni. Og þannig að þetta breytir svolítið hlutföllunum en leiðið förum að slaka á sóttkví, þá getum við aðeins fengið meiri útbreiðslu, við þurfum að vera viðbúin því. Már Kristjánsson yfirlæknir smitsjúkdómadeildar gerir ráð fyrir að Landspítalinn fari af neyðastigi á næstu dögum en ekki á meðan að spítalinn þarf aðstoð frá einkafyrirtækjum við mönnun. Mönnun hefur reynst erfið víðar, til dæmis í nokkrum íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk í Reykjavík og hefur skrifstofufólk á velferðarsviði stíð inn og tekið vaktir. Í íbúðakjarna í Fossvogi smitaðist einn og hinir fjórir íbúðarnir og starfsfólk lentu í sóttkví. Fórum bakvarðasveitina, leitum aðstoða þar, það var ekki nóg, þannig að þá kom kall til okkar sem vinnum á velferðarsvið. Því það eru þetta upp í sviðsmyndir að við gætum þurft að stíga inn og fara að vinna í húsnæði fyrir fatlað fólk. Þannig að við bara stigum inn og fórum á vaktir til þess að létta róðurinn því að það þurfa allra að hjálpa stað. Ólafía segir það álag á íbúana fá inn ókunnugt fólk. Og þau hafa tekið þessu ótrúlega vel íbúarnir hérna og verið alveg ótrúlega umburðarlynd gagnvart þessu fólki sem kannski þekkir þau ekki neitt og er að reyna að gera sitt besta. Eins og Ólafía segir hefur ástandið síðustu viku reynt á alla. Íbúarnir voru þó á því að þeir sem hlupu í skarðið hafi staðið sig vel. Bara ágætlega held ég En ég náttúrulega bara búin að vera hérna inn í herbygginu í viku og bara horfa á YouTube og eitthvað. Ég hef passað mig og er ekki pyrraður að það hefur ekkert upp á sig að vera eitthvað pyrraður. Og fleiri íbúar voru á því að sóttkvíin hefði tekið á. Þetta voðalega erfitt, bara orðið svolítið leiði gemt að vera inn. Nokkur ríki hafa kallað sendiráðsstarfsfólk heim frá Úkraínu vegna spennunar á landamærunum að Rússlandi. Sendiherra Úkraínu í Bretlandi segir óvíst hvort Rússar geri allsherjar innrás í landið eða láti sig nægja sína styrk sinn. Vopnaflutningar héldu áfram í Evrópu í dag. Rússar fluttu vopn til Hvíta-Rússlands nálægt landamærunum að Úkraínu þar sem heræfing verður í næsta mánuði.
Atlasafsbandalagið tilkynnti í dag að það ætla styrkja varnir í austurhluta álfunnar vegna innrása Rússa í Úkraínu sem aðildarríkin telja yfirvofandi. Talið vera 100,000 rússneskir hermenn séu við landamærin að Úkraínu. Bandaríkin Bretland og Ástralía hafa kallað hluta starfsfólks sendiráða sinna í Úkraínu heim vegna stöðunar og frakkar vara við ferðalögum þangað. Evrópusambandið ætlar þó ekki að gera slíkt hið sama og sagði Josep Borrell, utanríkismálastjóri sambandsins, slíkt ekki tímabært og meðan viðræður við Rússa væru enn í gangi. Stjórnvöld í Rússlandi vísaði enn á bug að innrás sé í farvatninu. Breska sjómarpstöðin Sky rætti í gervi sendiherra Úkraínu í Bretlandi. Hann heldur í vonina að Rússa ráðist ekki inn, en bendir jafnframt á að stríð hafi verið í landinu í 8 ár milli úkraínska hersins og aðskilnaðar sinna í austurhluta landsins sem studdir eru af Rússum. So there is not there is not big news for us. The issue is how much he would bring up with. Is it full-scale invasion, or it is, as was mentioned, discussed many, many times, smaller things just, you know, to annoy us and the rest of the world, to show his strength and believe that we will back down. Einar Hermannsson sagði dag af sér sem formaður SAA. Í yfirlýsingu sem hann sendi á fjölmiðla segist hann hafa svarað auglýsingu á netinu fyrir nokkrum árum þar sem í boði var kynlíf gegn greiðslu. Sú hegðun hafi verið ófyrirgefanleg en hann hafi talið að þessi samskipti væri grafin og gleymt. Einar segir að umræða þetta mál sé til þess fallin að varpa rýrða á SAA og því hafði hann ákveðið að segja af sér. Stjórn SAA fékk ábending málið á föstudag og var boðað til stjórnarfundar í dag. Einar segist yðrast þess að hafa valdið fjölskyldu sinni sársauka og byðst ennfremur afsökunar á framferði sínu. Hægt til að knýja allan fiskiskip og flota með rafeldsneyti framleiddu hér og hætta notkun jarðefna eldsneyta með því að nýta allan koltvísýring sem jarðvarma virkjanir og kísilver losa. Þetta segir talsmaður Carbon Recycling International í Svartsengi. Carbon Recycling International var sett á lækirnar fyrir 16 árum og versmiðan í Svartsengi á Reykjanesskaga hóf starfsemi fyrir 12 árum. Við framleiðum rafeldsneyti, það að segja metanól, sem framleitt er með því að rafgreina vatn og síðan að blanda vetni sem úr því kemur saman við koltvísýring sem við föngum úr afgasinu frá virkjun HS Orku hér í Svartsengi. Með því að búa til þetta rafeldsneyti að þá getum við hægt að nota olíu og brenna henni í bílum eða flugvélum eða skipum. Og síðan auðvitað líka ákveðin þáttur í þessu að minnka losunina á þessum gösum hér í Svartsengi. Hér í Svartsengi er allt sem þarf til að framleiða rafeldsneyti sem umhverfisvænt eldsneyti. En hér liggur framleiðsla niðri og ástæðan sú að það ekki áhugi á afurðinni hér innanlands. Enga síður var hagnaður að rekstri fyrirtækisins í fyrra en það vegna þess að það hefur komið að uppsetningu rafeldsneytisverksmiðja í Kína og Noregi. Íslensk olíufyrirtækin kusu frekar að flytja inn lífeldsneyti heldur en að kaupa íslenskt rafeldsneyti. Ég heldur enda að viðhorfið sé að breytast. Ríkisstjórnin stefnur að því að allri notkun jarðefna eldsneytis verði hætt fyrir 2040. Já, eins og staðan í dag þá er það kannski ekki raunhæft því að það er svo lítið búið að gerast. Okkar fyrirtæki er þegar búið að vera í 16 ár að starfi og við erum frumkvöðlar á þessu sviði framleiðslu rafeldsneytis í heiminum. Og í Evrópu vorum við með stærstu rafgreina og stærstu föngun og koltvísýringi og svoleiðis þegar þessi verksmiðja fór í gang 2012. Nú er raðinn erlendis orðin miklu meiri og við erum í ákveðnu kapphlaupi við það að halda þessu forskoti sem tækni útrýtandi og við sjáum líka hér innanlands að það er ákveðin hægagangur í því að virkja raforku og að koma í gang þessum orkuskiptum sem nauðsynlega eru til þess að ná þessum markmiðum. En getur fyrirtæki framleitt nægt rafeldsneyti fyrir fiskiskipaflotan og innanlandsflugið? Fyrir fiskiskiparflotan er þetta gerlegt og við myndum þá þurfa að nýta allan þann koltvísýring sem kemur frá öllum jarðvarmavirkjunum á Íslandi og kísilmálmverksmiðjunum. Hins vegar vantar raforkuna til framleiðslunar og horfi Benedikt þá helst til vindorku. Ung kona lést og þrír særðust alvarlegir skotárás í háskólanum í Heidelberg í suðvestur hluta Þýskalands í dag.
Að sög lögreglu gekk árásamaðurinn inn í fyrirlestrasala meðan á kennslustund stóð og hóf ákafa skotið. Hann svipti sig svo lífi að því loknu. Gerandinn var 18 ára og var nemandi við skólan. Hann talinn hafa verið einn að verki og hefur lögregla ekki grunsendur árásin sé af trúarlegum eða pólitískum toga. Samgöngu húsnæðis og dagvistarmál verða í forgrunni í kosningabaráttunni í borginni að mati oddvita stærstu flokkana. Að minnsta kosti 20 af 23 núverandi borgarfulltrúum vilja sitja áfram á næsta kjörtímabili. Baráttan í borginni er að fara á fullt og flestir flokkar farnir að huga að listum. Samkvæmt nýjustu fyrirliggjandi könnun sem Fréttablaði birti skömmu fyrir jól heldur meirihlutinn velli. Þótt sjálfstæðisflokkurinn mælist enn stærstur. Ef að meirihlutinn heldur þá er ekki ólíklegt að hann haldi áfram. Ef hann gerir það ekki þá eru margir möguleikar í stöðunni. Þetta meirihlutasamstarf hefur gengið mjög vel. Þetta eru ólíki flokkar sem er styrkur. En við höfum staðið saman, það mikið traust og trúnaður og hvergi fallið skuggi á. En við erum auðvitað stórhuga í sjálfstæðisflokknum og stefnum áfram á að vera stærsti flokkurinn í borginni og ávinna okkur nægt traust til þess að geta leitt meiri hluta hérna í borginni og unnið að framfæramálum fyrir fólkið hér í Reykjavík. Undanfarna daga hafa framboðstilkynningar streymt inn, en farið svo að sitjandi borgarfulltrúar hljótið brautargengi í prófkjörum og uppstillingum má búast við lítilli endurnýjun í borgarstjórn. Allir sjö borgarfulltrúar Samfylkingar gefa kost á sér áfram, þar með talið borgarstjórinn Dagur. Dóra Björt Guðjónsdóttir vill leiða lista Pírata áfram og Alexandra Brím gefur einnig kost á sér. Líf Magnúsdóttir vill halda oddvitasæti VG en fær mótframboð frá Elínu Oddnýju Sigurðardóttur vara borgarfulltrúa. Viðreisn heldur prófkjör og ætlar oddvitinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir að sækjast eftir endurnýju umboði. Og Pavel Bartosek sömuleiðis, en hann hefur ekki ákveðið hvort hann sækist eftir fyrsta eða öðru sæti. Sem stendur mesta spennan hver leiði lista sjálfstæðsflokksins, en oddvitinn Eyþór Arnalds að útleið. Hildur Björnsdóttir vill leiða listan, en það ekki launungamál að innan flokksins leitað að mótframbjóðanda. Ýmis nöfn hafa verið nefnd, en enn hefur enginn gefið sig fram. Já, það verður mjög fróðlegt að sjá þetta prófkjör því að það náttúrulega vitað að ýmsir þeir sem að harðast hafa gagnrýnt skipulagsstefnu meirihlutans að þeir eru ekkit sérstaklega ánægðir með áherslur Hildar. Katrín Atladóttir ætlar að hætta og Egill Þór Jónsson óákveðinn en aðrir borgarfulltrúar ætla að taka slægin. Sanna Magdalena Mörtudóttir segist vilja leiða lista sósíalistaflokksins áfram. Það sama vilja Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi Miðflokksins og Kolbrún Baldursdóttir hjá Flokki Fólksins. Þá vonast framsóknarflokkurinn til að gott gengi í nýliðnum alþingiskosningum skili manni í borgarstjórn, en leitað oddvita stendur enn yfir. En hvað verður kosið? Hvaða málefni verða í forgrunni og hvar liggja helstu átakalínurnar? Hvað fólk að fá fyrir útsvar sitt? Og þá aftur erum við að tala eins og leikskólana, við getum talað skólana. Svo eru þetta þessi húsnæðisvandi, fjármál borgarinnar, ég geti talið lengi, en þessar megin línur liggja þarna í, eins og ég nefndi áðan, samgönguvandinn, leikskólavandinn, húsnæðisvandinn, fjárhagsvandinn. Já, Reykjavík er klálega réttri leið og er að þróast í mjög spennandi átt með sem hjólaborg, með borgarlínu og grænum áherslum á mannlíf og uppbyggingu. Kostningarnar snúast í mínum hugum það hvort að verið snúið tilbaka til gamla tímans eða haldið áfram á þessari braut. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, fekk í morgun leyfi til að áfrýja til hæstaréttar Bretlands þeirri ákvörðun yfir dómstóls að heimilt væri að framselja hann til Bandaríkjanna. Niðurstaðan þýðir að Assange, sem hefur setið í fangelsinu frá árinu 2019, verður ekki framseldu til Bandaríkjanna sinni. 18 kærur vofa yfir honum í Bandaríkjunum og allar tengdar leka á leyniskjölum frá varnamála yfirvöldum þar í landi hernað þeirra í Afganistan og Írak. Unnusta Assange sagði ákvörðunina í samræmi við væntingar. But we are far from achieving justice in this case because Julian has been incarcerated for so long and he should not have spent a single day in prison. If there had been justice, the officials who plotted, who conspired to murder Julian would be in the courtroom right now. Our fight goes on and we will fight this until Julian is free. Thank you. Hey.
Framkvæmdastjóri íslenska útgáfufyrirtækisins Alda Music segir að tónlistamenn fái meiri möguleika til að koma tónlist sinni á framfæri eftir að bandaríska stórfyrirtæki Universal keypti útgáfuna. Viðbúið sé að einhverjir verði hvektir við stöðun söluna. Tilkynnt var kaup Einn Grooves, dótturfélags Universal á Öldu Music í morgun. Íslenska útgáfufyrirtækið var stofnað fyrir 6 árum og tók yfir útgáfuréttindi senu og á því réttin að stórum hluta tónlistar sem gefin hefur verið út á Íslandi. Svo sem tónlist Elli Vilhjálms, Björgvins Halldórssonar og Bubba Mortens, svo einhver nöfn séu nefnd. Framkvæmdastjóri Öldu segir söluna mikið tækifæri fyrir íslenska tónlistamenn. Það þýðir náttúrulega aukin fjárfesting, aukni möguleika til þess að koma sinni tónlistu framfæri. Með kaupunum flyst upptöku og útgáfuréttur til Universal en ekki höfundarétturinn. En voru ekki hugmyndin með Öldu að einhvern veginn tónlistarmennirnir tæki völdin aftur í sínar eigin hendur og eru þið þá ekki að láta þið frá ykkur núna með þessar sölu? Sko, ég myndi segja að tækifærin sem koma í staðinn séu það mikil að það sé þess virði. En ég myndi líka segja að varandi að láta völd frá sér. Ég myndi ekki orða það þannig, ég myndi meira að segja, heyrðu, hérna, við erum núna konum með partnera, alltaf heldur áfram að vera til. Dagleg starfsemi Öldu verður óbreytt, en kaupverðið fæst ekki uppgefið. Skiptarskoðanir eru söluna, en formaður íslenskra hljómlistarmanna sagði í hádegisfréttum RÚV að kaupin gætu hjálpað fleiri íslenskum tónlistarmönnum að ná langt í útlöndum. Það fengið gífurlega góð viðbrögð þessu, en það auðvitað alltaf þegar breytingar verða. Þá er alveg viðbúið að einhverjir verði hvað ég segja, kvektir eða þannig. En þessar breytingar eru svo jákvæðar að ég held að flestir sjáuði í gegnum það. Sko. Og það verður meira en þetta í Kastljósinni kvöld, Sigríður Dögg. Já, við ræðum nánar við Sölva Blöndal og einnig við íslenska tónlistarmenn sem hafa sumir hverjir áhyggjur af að íslensku tónlistararfur sé að komast í eigu erlendra aðila. Við fáum einnig Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra til okkar og spyrjum hann meðal hans að því hvernig hann vilji sjá afléttingar sóttvarnatakmarkana og líka hvort ríkisstjórnin muni styðja frekar við fyrirtæki og starfsstéttir sem sóttvarnaaðgerðir hafa bitna helst á. Já, takk fyrir þetta Sigríður Dögg og þá er málana. Það er handboltinn. Margir tók þessi frí í vinnunni í dag til þess að horfa á leik Íslands og Króatíu í handbolta. Leikjahæsti landsliðsmaður Íslands segir framleiðslu íslenska liðsins hafa verið hreint ævintýri. Í Kópavogi tvöleiti í dag var maður í óðaönn að klára verkefni dagsins til að geta hætt fyrr í vinnunni til að horfa á landsleikinn. Ég með 407 landsleiki á bakinu og það svona með því meira sem gerist sko. Eða, hvernig lístu nú á liðið? Mér líst bara mjög vel á liðið. Þetta er búið að vera hreint ævintýri frá upphafi til enda. Þetta er nú reyndar ekki búið en hérna, þetta er búið að vera frábært. Þegar ertu að horfa á leikinn, ertu bara komin upp á sófanum og farin að verja svona með inn í stofu? Nei, ég nú svona læt aðra það sko. Ég svona frekar rólegur. Ég svona þetta er spenntur en ég læt ekki illum áttum. Spennustigi fór hækkandi á knæpum þar sem áhorfendum var skipt í hólf. Við komum ekki öllum að sem vilja en þeir sem koma þeir eru mjög glæðir og það er rólegt yfir núna en það verður stemming á eftir. Mér líst mjög vel á það sko. Strákarnir okkar að standa sér fáralega vel. Ha, 4-2. Og Viktor, hann mættur. Ha, þeir leikir röð sem hann bara loka rammanum. Já. Mér líst vel á það. Tókstu frí í vinnun út á þetta? Nei, ég byrjaði snemma og hætti fyrr. Meiri okkar, þeir eru greinlega í vel innstiltir okkar strákar. Heldur við komast langt á mótinu? Ja, nú er það bara undanúrslit láma sko. Við byrjum á því. Þetta er búið að bjarga þjóðarsálinni, sko ekki smá. Maður fann bara að það var allt innu komið skýlust á himni á laugardaginn og það verður svona útmótið og við látum að gera sig. Ég er þetta bara æsi spennandi, bara þetta er þvílík stemming hérna og við erum bara alveg bara rosa pepp og þetta er bara skemmtilegt. Hvort er hérna COVID skemmtilegra eða handbolti? Þetta er spurning. Nei, það er neitt. Handbolti? Handbolti, já. Brím og Akraneskaupstaður hafa sett af stað hugmyndasamkeppni framtíð breiðarinnar svokölluðu Akranesi. Forstjóri Brím segir ekki víst að framtíð fyrirtækisins þar.
Reiðin á Akranesi er einn söguríkasti staður bæjarins. Í dag felst starfsemi þar einna helst í iðnaði en einnig ferðaþjónustu tengdri vitunum þar. Nú efna Akranes kaupstaður, breið þróunarfélag á sjávarútvegsfyrirtæki Brim til samkeppni framtíð staðarins. Brim er stærsti landeigandinn á breiðinni og forstjóri fyrirtækisins er formaður dómnefndar. Hér hægt að hafa hvað sem er, íbúðabyggð, léttan, iðnaði, hátækni, sjálfbærni, allt sem hægt er. Og hérna á Akranesi er nóg heitt vatn, hér er mikið þekkingarfólki, hér er búið heilsugæsla lengi og bara allt mögulegt. Fiskvinnsla Haralds Böðvarssonar forveri Brim sá meira en 100 ára sögu útgerð á breiðinni. Brim keypti meiri hluta lands þar af björgunarfélagi Akranes 2015. Og ég segi stundum að sem betur fer var þetta mest af þessu svæði svona í enga eigu, þannig að nú er þetta ósnortið og tilbúið fyrir næstu kynslóð. En hver er framtíð Brims hérna? Já, það á eftir að koma í ljós og við sjáum fram á það að fiskvinnslustöðum þeim hefur verið að fækka á landinu síðustu áratug og þeim er að stækka og svo með kolefnisspor og loftslagsmálin að nú þurfum við að hugsa það hvar við veiðum og hvar við vinnum fiskinn. Þannig að það kannski eftir að koma í ljós og hvort að Brim fer líka út í eitthvað annað sem tengist þessu svæði, kannski ekki endilega fisk, en það, maður veit ekki, en Brim er opið fyrir öllu. Finnurðu að samfélagið sé tilbúið í kaflaskipti hér? Já, mér finnst að vera breyting hérna á Akranesi núna og sérstaklega síðustu ár. Mér finnst að vera að koma miklu meiri jákvæðni hérna á Akranesi. Og mér finnst þessi væll vera hættur hérna núna. Þetta er bara, mér finnst Akranes ekki vera að fatta það, þetta er hérna alveg frábær staður. Veðrið gengur í suðvestan 15 til 23 metrar á sekundu með í fyrramálið með rigningu eða slittu hvassast með suðurströndinni. Snýst í vestan og síðan norðvestan 20 til 28 metrar á sekundu eftir hátti. Áfram rigning en síðan slittu jél eða jél og kólnandi veður Sigurði og svo veðurfræðingur. Fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Ísland tapaði naumlega fyrir Króatíu í þriðja leiksinum í milliriðli Evrópumótsins í handknattleik í dag. Liðið á þó enn möguleika á sæti í undanúrslitum mótsins. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari, sagði tapið auðvitað vera grátlegt, en var þó ánægður með baráttu sinna manna í leiknum. Ég get ekki annað hrósað þessu liði mínu. Við erum að spila á fáum mönnum og við afskaplega erfiðar aðstæður og eins og allir vita. Og í milliriðli Íslands tryggðu Danir sig svo áfram í undanúrslit með öruggum sigri á Hollandi. Helstu að til í fréttana. Sóttvarnalæknir leggur til tilslaganir á sóttkví og sýnatöku í minnisblaði til ráðherra. Hann vill þó bíða með frekari afléttingar á sóttvarnareglum innanlands fram í næstu viku. Bandaríkin, Bretland og Ástralía hafa kallað hluta starfsfólk sendiráða sinna í Úkraínu heim vegna vaxandi spennu við landamærin að Rússlandi. Atlantshafsbandalagið undirbýr aukinn viðbúnað í Austur-Evrópu. Bandaríska stórfyrirtæki Universal hefur keypt Öldu Music sem á réttina og mörgum af þekktustu verkum íslenska tónlistarsögu. Framkvæmdastjóri segir að viðbrögðin hafi verið jákvæð en sumir séu kvektir. Verksmiðja í Svartsengi gæti framleitt umhverfisvænt eldsneyti fyrir allan fiskiskipaflotan, segir talsmaður Carbon Recycling International. Áhugann vanti hins vegar í hópi kaupenda. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði útvarp og sjónvarpið. Þessum fréttatími er lokið og verðið sæl.